la tortue et le toboggan arc-en-ciel. Il était une fois, dans une petite clairière au cœur de la forêt, une tortue nommée Lila. Lila était une tortue curieuse et pleine de vie. Elle adorait explorer les recoins cachés de la forêt. Mais ce matin-là, quelque chose de spécial l'attirait. Le soleil brillait haut dans le ciel et un doux rayon traversait les arbres, illuminant un étrange objet au bout du sentier. Lila s'approcha lentement et, avec un éclat d'émerveillement dans les yeux, elle aperçut un toboggan majestueux. Il était aussi grand qu'un arbre et ses couleurs éclatantes formaient un arc-en-ciel parfait. Chaque couleur semblait briller d'une lumière douce et apaisante. Lila s'approche, fascinée. « Regarde ça !» s'écria Lila tout excitée. « Un toboggan magique !» Elle n'avait jamais vu quelque chose d'aussi étrange, ni aussi beau. Le rouge, l'orange, le jaune, le vert, le bleu et le violet se succédaient en harmonie. Elle se dit que ce toboggan devait être fait pour glisser. Mais une question la tracassait. Comment cela fonctionnait-il ? Lila prit une profonde inspiration, puis décida de grimper. Chaque pas était une aventure. Ses petites pattes grippaient doucement le sol moelleux de la clairière alors qu'elle montait doucement la rampe. Lorsqu'elle arriva tout en haut, elle s'arrêta, regardant autour d'elle. La vue de la forêt était magnifique et le vent léger lui caressait la tête. « Je suis prête !» se dit-elle. Elle se laissa alors glisser et, à mesure qu'elle descendait, une sensation étrange envahit son cœur. La première couleur qu'elle rencontra fut le rouge. La vitesse de la descente fit éclater un rire joyeux et irrépressible. « Ah, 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 c'est drôle !» s'écria Lila en riant aux éclats. « C'est incroyable ! Elle n'avait jamais ri de cette façon, aussi fort et aussi librement. » À la fin de la glissade, elle s'arrêta tout en bas, complètement étourdie mais heureuse. Un oiseau, perché sur une branche d'arbre, l'observa, intrigué. « Alors, Lila, comment c'était ?» demanda-t-il avec un sourire malicieux. « Incroyable! Le rouge m'a fait rire comme jamais !» répondit-elle, encore haletante de joie. « Je vais encore essayer. » Sans perdre de temps, Lila remonta le toboggan, plus excitée que jamais. Elle s'élança à nouveau, cette fois sur la couleur orange. Cette fois, quelque chose de différent se produisit. Une énergie joyeuse monta en elle, et sans qu'elle puisse s'en empêcher, elle se mit à danser. Ses petites pattes bougeaient au rythme de la descente, et elle se sentait légère, libre. « La danse du toboggan !» s'écria-t-elle en riant. Au bas de la descente, Lila s'arrêta encore une fois, le cœur rempli de bonheur. Elle prit un moment pour respirer profondément, émerveillée par ce qu'elle venait de vivre. « Quel incroyable toboggan !» murmura-t-elle. « Chaque couleur est magique, mais je me demande ce que les autres couleurs vont me faire ressentir. » Elle regarda le toboggan, qui brillait toujours sous les rayons du soleil. Il l'appelait, l'invitait à découvrir encore plus. « Je vais le découvrir petit à petit », pensa Lila, les yeux pétillants d'anticipation. Elle s'élança de nouveau, prête à vivre la prochaine aventure colorée. Lila, pleine de curiosité, grimpa une nouvelle fois au sommet du toboggan. Chaque glissade sur ses couleurs brillantes semblait lui offrir une nouvelle expérience. Mais elle ne savait pas encore que chaque couleur éveillerait en elle une émotion bien particulière. Elle était impatiente de découvrir ce que les autres teintes du toboggan lui feraient ressentir. Elle prit une grande inspiration et se laissa glisser à toute vitesse. Cette fois, la couleur qu'elle rencontra était le bleu.
La descente était douce et calme, comme une brise légère effleurant son dos. Lila ferma les yeux. La sensation était apaisante, presque magique. Le bleu l'entourait complètement et une douce tranquillité envahit son cœur. « Ah, c'est tellement calme !» murmura Lila, se sentant soudainement sereine et détendue. « Je pourrais rester ici toute la journée. » Elle se sentit tellement en paix, comme si toutes les inquiétudes de la forêt s'étaient envolées. Elle glissait lentement, flottant presque, son esprit empli de pensées légères. Quand elle arriva au bas du toboggan, elle se retrouva assise dans l'herbe, un sourire tranquille sur le visage. Un écureuil qui passait par là la regarda avec étonnement. « Comment c'était, Lila ?» demanda-t-il tout curieux. « Le bleu m'a apporté un calme profond. » répondit-elle, les yeux mi-clos, encore sous l'effet de la couleur. « J'ai l'impression que rien ne pourrait me déranger maintenant. » L'écureuil hocha la tête en souriant. « Les couleurs ont des pouvoirs étonnants, n'est-ce pas ?» Lila sourit à son tour et se remit en route, prête à explorer la couleur suivante. Elle grimpa à nouveau le toboggan, cette fois impatiente de découvrir ce que le jaune allait lui offrir. Le jaune l'accueillit chaleureusement, éclatant et lumineux. Dès qu'elle toucha la couleur, une bouffée de curiosité envahit son esprit. Elle se sentit curieuse de tout, des petites fleurs, des bruits lointains et même des nuages dans le ciel. Chaque instant semblait un mystère à résoudre. « Que vais-je découvrir cette fois ?» se demanda-t-elle tout en glissant avec un sourire malicieux. Elle leva les yeux pour observer le ciel, qui semblait plus bleu, plus grand, plus fascinant. À la fin de la descente, elle s'arrêta un instant et se frotta le menton, comme si elle réfléchissait à quelque chose d'important. « J'ai tellement de questions maintenant !» dit-elle, ses yeux pétillants de curiosité. « Je vais devoir explorer encore plus. » Le bleu lui avait apporté de la paix, et le jaune, une soif insatiable de découverte. Quelle couleur allait-elle découvrir ensuite ? Lila monta une nouvelle fois le toboggan, cette fois excitée à l'idée de la couleur suivante, le vert. Elle s'élança à toute vitesse et se retrouva rapidement enveloppée par la couleur verte. Mais cette fois, ce ne fut pas une sensation de joie ou de calme. En descendant, elle sentit une étrange tristesse s'emparer d'elle, comme si un nuage sombre était passé au-dessus de son cœur. Le vert la laissa perplexe et un peu mélancolique. « Pourquoi suis-je si triste ?» se demanda-t-elle, une larme presque imperceptible coulant sur sa joue. Elle arriva au bas du toboggan, les yeux baissés. Un vieux hibou qui l'observait depuis un arbre descendit lentement vers elle. « Lila, ma chère, que t'arrive-t-il » demanda-t-il avec bienveillance. « Je ne sais pas » répondit-elle d'une voix douce. « La couleur verte m'a rendue triste, mais je ne comprends pas pourquoi. » Le hibou hocha la tête, comme s'il savait exactement ce qu'il se passait. Parfois, les émotions ne sont pas toujours joyeuses. La tristesse est une émotion qui fait aussi partie de nous. Elle nous aide à comprendre nos désirs et nos besoins. Ne t'inquiète pas, c'est juste une étape. Lila leva les yeux vers lui, surprise. « Tu penses que la tristesse peut être utile ?»« Oui, » répondit le hibou avec un clin d'œil sage. « Chaque émotion, même la tristesse, est là pour une raison. Elle t'apprend quelque chose que la joie ne pourrait pas. » Lila réfléchit à ces mots. « Je comprends. J'ai juste besoin de laisser la tristesse passer comme un nuage dans le ciel. » Le hibou sourit. «
Exactement, Lila. Et une fois que la tristesse est partie, d'autres émotions viendront. Il te suffit d'accepter chaque instant. Merci, Hibou, dit Lila, réconfortée par ces paroles sages. Elle se sentit plus légère et se remit en route, prête à découvrir la suite de son aventure. Elle monta une nouvelle fois, son esprit rempli de pensées profondes et d'émotions variées. Le toboggan était toujours là, brillant, prêt à l'emmener dans une nouvelle aventure. Lila se sentait plus sereine après sa rencontre avec le hibou. La tristesse qu'elle avait ressentie était partie aussi vite qu'elle était arrivée, comme un nuage chassé par le vent. Avec un léger sourire, elle se remit en route, prête à découvrir les nouvelles couleurs du toboggan. Elle monta à nouveau le toboggan, son esprit toujours rempli de réflexion. La forêt semblait plus vivante que jamais, chaque feuille frémissant sous la brise légère. Lila était impatiente de découvrir ce que la couleur suivante lui réserverait. Elle arriva bientôt au sommet et se laissa glisser, la sensation de glisse la remplissant d'excitation. Cette fois-ci, la couleur qu'elle rencontra était l'orange. Tout de suite, une vague d'énergie la traversa. La chaleur du soleil et l'éclat de l'orange éveillèrent en elle une envie irrésistible de danser. Ses pattes se mirent à bouger toutes seules et elle se retrouva à sauter et tourner dans l'air, les yeux brillants de joie. « C'est tellement amusant !» s'écria-t-elle en riant. « Je me sens comme une danseuse étoile !» Elle tourbillonnait, ses mouvements légers et gracieux, la musique du vent accompagnant ses pas. Elle s'arrêta un moment pour reprendre son souffle, son cœur battant la chamade. « L'orange me donne envie de m'amuser sans fin, » dit-elle, un sourire éclatant sur le visage. Elle regarda autour d'elle, cherchant quelqu'un à qui partager son enthousiasme. Un écureuil qui passait par là la regarda avec étonnement. « Tu as l'air de t'amuser, Lila. Qu'est-ce qui t'a donné cette énergie ?» demanda-t-il en s'approchant. « J'ai glissé sur l'orange, » répondit Lila, encore essoufflée. « Ça m'a donné une envie folle de danser. C'est incroyable ce que les couleurs peuvent faire. » L'écureuil rit. « Les couleurs du toboggan sont vraiment magiques. Tu as raison. Mais il est temps pour toi de découvrir une autre couleur. » Lila, ravie par l'idée de nouvelles découvertes, se remit en route et monta à nouveau le toboggan. Elle avait hâte de voir ce que le vert, si mystérieux, lui offrirait cette fois. Elle se lança une fois de plus sur le toboggan. Cette fois, à la place de la tristesse, elle ressentit quelque chose de nouveau. Une douce mélancolie l'envahit, mais d'une manière différente de celle qu'elle avait éprouvée plus tôt. Cette fois, ce n'était pas un nuage noir, mais plutôt une brise froide, comme un changement de saison. « Pourquoi est-ce que je me sens comme ça ?» se demanda-t-elle en descendant. Au bas du toboggan, elle s'arrêta un moment pour réfléchir. La mélancolie était différente de la tristesse qu'elle avait ressentie avant. C'était plus doux, plus silencieux, presque comme si elle avait trouvé un petit coin secret en elle-même. « Je crois que je comprends, » pensa-t-elle. « C'est un peu comme lorsque l'automne arrive et que les feuilles tombent. Cela peut être triste, mais c'est aussi beau et nécessaire. » Un papillon coloré vola près d'elle et se posa sur une fleur. « Pourquoi cette couleur te touche-t-elle ainsi ?» demanda-t-il d'une voix douce. « Je pense que c'est la mélancolie, » répondit Lila. « C'est comme si je ressentais l'adieu des saisons, quelque chose de léger mais profond. » Le papillon hocha la tête.
Tu as raison, Lila. La mélancolie nous aide à grandir, à accepter que certaines choses changent. C'est un passage important, comme toutes les autres émotions. Lila sourit et se leva. Elle n'était plus aussi inquiète qu'auparavant. Elle comprenait maintenant que chaque émotion, même les plus douces et les plus mélancoliques, avaient leur place. « Merci, petit papillon », dit-elle en s'étirant. « Je crois que je suis prête à découvrir la prochaine couleur. » Elle grimpa une nouvelle fois le toboggan, sa détermination renforcée. Le rouge l'attendait au sommet, éclatant et vibrant, et Lila se sentait prête à accueillir ce que cette couleur allait lui offrir. Lila arriva au sommet du toboggan, son cœur battant d'excitation. Après avoir expérimenté différentes émotions, elle était plus curieuse que jamais de ce que la couleur rouge allait lui offrir. Le soleil brillait fort, illuminant le toboggan, et Lila sentit une bouffée d'énergie. Elle ferma les yeux un instant, se préparant à la prochaine glissade. Elle se lança sur le toboggan, et dès qu'elle entra en contact avec la couleur rouge, une chaleur douce envahit son corps. Elle sentit une vague de rire monter en elle, un rire pur et contagieux. Elle se mit à rire de plus en plus fort, sans pouvoir s'arrêter, comme si la couleur elle-même était une source inépuisable de joie. « Ah, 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 c'est incroyable !» s'écria Lila, éclatant de rire. « Je me sens tellement joyeuse. Tout autour de moi est devenu plus lumineux. » Son rire résonnait dans la forêt, et même les oiseaux semblaient l'accompagner dans sa joie, chantant plus fort, comme s'ils voulaient participer à cette fête. Elle tourbillonnait sur le toboggan, les pattes se tendant dans l'air, son rire devenant un chant léger. C'était comme si toute la forêt était de la même humeur qu'elle. Lila se sentit incroyablement vivante, remplie d'une énergie douce et joyeuse. « Ce rouge me fait tellement de bien », pensa-t-elle. « C'est comme si tout devenait plus léger. » Alors qu'elle atteignait le bas du toboggan, elle s'arrêta un moment, le souffle court, mais son cœur toujours léger. Elle souriait sans fin. « C'est tellement merveilleux. Pourquoi n'ai-je pas découvert cela plus tôt ?» Un écureuil, qui l'avait observée depuis le début, s'approcha d'elle avec un sourire. « Tu vois, Lila, chaque couleur t'emmène vers une émotion différente et chacune d'elles a sa propre beauté. Mais toutes ensemble, elles te font grandir. » Lila acquiesça avec enthousiasme. « Oui, je vois. Chaque couleur me fait ressentir des choses différentes, mais elles me permettent aussi de mieux me connaître. Je peux rire, être calme, danser et même me sentir un peu triste. C'est une aventure magique. » L'écureuil hocha la tête, les yeux brillants. « Exactement. Et maintenant, tu as appris à accueillir toutes tes émotions, même celles qui te paraissent un peu difficiles. C'est ça qui te rend plus forte et plus sage. » Lila sourit, pleine de reconnaissance. « Merci, chère amie. Grâce à cette aventure, j'ai compris que chaque émotion, même la tristesse, a un but. Elles sont toutes importantes. » Elle se leva, prête à repartir. Mais avant de grimper une dernière fois sur le toboggan, elle s'arrêta un moment pour regarder autour d'elle. La forêt était paisible, baignée dans une lumière douce, comme si tout était en harmonie. Elle se sentait prête à vivre chaque moment pleinement, quelle que soit l'émotion qu'elle ressentirait. « Je suis prête à faire un dernier tour », dit Lila avec détermination. Elle grimpa une dernière fois au sommet du toboggan. Cette fois, elle n'était plus inquiète des émotions qui allaient surgir. Elle savait que toutes les couleurs étaient là pour l'aider à mieux comprendre le monde et elle-même.
Elle se laissa glisser, traversant les couleurs une après l'autre. Le rouge, l'orange, le bleu, le vert, toutes les couleurs se succédaient, chacune lui apportant une sensation différente, mais complémentaire. Elle riait, elle rêvait, elle pensait, elle ressentait. Elle était en paix avec toutes ses émotions. Lorsque Lila atteignit la fin du toboggan, elle s'arrêta doucement, un sourire serein sur le visage. Elle avait vécu un voyage magique, et elle savait désormais que les émotions, qu'elles soient non légères ou plus profondes, faisaient toute partie de son chemin de vie. Morale de l'histoire. Les émotions, qu'elles soient joyeuses ou tristes, sont toutes importantes. Elles nous aident à grandir, à mieux nous comprendre et à apprécier chaque instant de notre vie. Merci d'avoir écouté notre histoire. Pour nous soutenir et découvrir d'autres récits fascinants, visitez notre page Ko-fi. Chaque geste compte et nous aide à continuer à créer pour vous. Le lien est dans la description. N'oubliez pas d'abonner, petits amis. À bientôt!